Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Sugh anmgbianev av cii, nyian ka adua u sha uhar hen shighe u se lu zungwen ne. Man anmgbian wase una na se mkaanem ma dedoo hen nyian yô, ka Reverend Father Tarka Asaka, na se huan ne ven sha ungwa nana, sugh ne cii. Anmgbianev, nyian ka adua u sha uhar ken shighe u Lent. Mkaanem ma se ungwa ken kwaghôron u hiihii la ma doon kpishi. Aôndo kaa a Abraham er: Undu tar wou, undu ior ou, undu ya u ter ou, yem hen tar u Mo Me tese u la. Myer u Aôndo a yer Abraham ne ka u undun ajiir man ior kua shighe-akaa a Abraham a soo kpishi man shi a lu a ken mlu u uma na cii yô. Ka akaa a doon gbing yô, u undun tar na, u undun ior nav, u undun inya man tar u ter na. Ka inja u Abraham ngu undun hanma kwagh sha ci u kwagh u fe ga la nahan. Sha ci u ka i ôr injakwagh igen i kaa er, anyon u kôr ken we la, a hembe anyon uhar mba u lu a kôr ga la. Kpa ken jighjigh u nan yô, anyon mba u lu a kôr ga la je kpaa, ve hemba anyon u kôr ken we la. Ka nahan er Aôndo a yer Abraham, a kaa er yem hen tar u Abraham a fe ga nahan jimen cii kpaa, Abraham gema ijime ga, Abraham cia ga, Abraham lumun u eren ishima i Aôndo. Ka nyi kwagh Abraham a zough mi ken kwagh ne? Aôndo na Abraham iwua, Aôndo na Abraham tar, Aôndo na Abraham yôôyôô, Aôndo na Abraham inyaregh, Aôndo na Abraham uma, hemba hemba kwaghyan lu a mi ken tar na la. Anmgbianev, aluer se kpaa se lumun u eren ishima i Aôndo, u dondon imba i Aôndo, man undun akaa a tar ne yô, kape Aôndo Una er a vese je ne. Hegen ne lu inja ken ibume la nahan, kpa ken hemen yô, se lu ior mba fan kwagh. Shighe u Abraham lu undun tar na man hanma kwagh la, alaghga anmgbianev nav man ahur a ior nav agen, mbaboki nav yange vea se un sha ci u ngu ibume or. Kpa ka mase ijime yô, Abraham zua zua akaa, hemba hemba hanma kwagh u yange hen una, una zua a mi la. Abraham hingir u lu fan kwagh. Mba ve bumen sha ci u kwaghaôndo i tar u hegen ne, kape ken tar u ken hemen la, vea hingir ior mba fan kwagh je la. Shighe u se lu ker ne, man mlu u uma, u uma cii cii, u uma cii u lu Orkristu, u hemban cii je, ka zende, zende u ken jijingi. Shighe u Lent ne, ka yilan se cii, er se undu ior mbagenev, se undu ajiir agenegh, se undu akaa agenegh, akaa a doo se la je kpaa agen se undu a. Ka hanma kwagh u doo se, i lu kwagh u doo Aôndo ga. Ka hanma or u se soo nan, i doo Aôndo sha msôr u se soo nan la ga. Ka hanma ijiir i doo se, i doo Aôndo a i ga. Ka hanma kwagh u doo se la, Aôndo a soo er se er ga. Mpin mbagenev mba mba i doo se hen kwagh sha mi hen shighe ne yô. Er u hii zende wou u Lent ne nahan, ka ana or u undu, ka nyi kwagh u undu? U undu inja i i lu ken a we, orbuter ka yila ka habit. Habit ngu ken we u doo ga nahan u undun ken ijime. Boki ugen ngu, we u wasen u zan hen Aôndo ga, nahan u undun ken ijime. Ijiir igen shin ajiir agen nga ken uma wou a u de u zan sha ci u a kuma sha mlu u Orkristu ga. Akondo nga shin kwaghyan shin inyaregh ki u undu sha ci u mba i hembe ve iyol, sha ci u mbaatsandev a. Awashima ngu u yô, lu a mi a doo ga, kpa shighe ne yô, sha ci u Kristu man sha ci u Lent, u undun ken ijime. Anmgbianev, sha mimi yô, u undun akaa ne ken ijime ka i taver. Kpa er orjighjigh Paulu a taver se ishima ken kwaghôron u sha uhar nahan, kpa ve se lu a mciem iyol sha ci u eren shiada sha ci u kwagh u Kristu ga. Kpa se dondo un ken atsan a ian sha ci u Loho u Dedoo, er Aôndo a ne se agee la. Mtar u taver ishima ken shiada man ican i ian ve Kristu ne, er na se atam a tartor u Aôndo. Ka ikyav i atam shon kpaa, mbahenen mba Yesu, Peteru man Yohane man Yakobo, ve nenge a mi sha uwo er se lu ungwan ken kwaghôron u ken Loho u Dedoo nyian nahan ye. Iengem ne doo, Peteru je kaa wener un yô, una kera hungwa ga, una er atumbe, vea er atumbe tar, ve lu ken iengem ne zan zan. Anmgbianev, Peteru kpa yange hii urun vea Yesu shin tar u ngun cii yan kôndo sha uwo u iengem ye. Se kpaa, aluer se wa ishima u lun vea Yesu, u eren shiada sha ci u Yesu, u unen kwagh hanma kwagh cii, u tar ne una sha ci u eren ishima i Aôndo, mba doon tindi u Aôndo yô, kape se kpaa se va nyôr ken iengem i hemban cii. Ikyav i se nenge mi ken mlu u Peteru man Yohane man Yakobu je ne. Undu hanma u nan wasen we u zan ikyav i Aôndo ga la. Hanma ijiir i nan we u gban ken meen la, man hanma kwagh u doo ga la cii, sha ci u Aôndo. Lent a doo. Se sugh Fada Tarkaa, a loho na hen a vese nyian, lu nen se dedoo sha adua u sha.